Kes teaks öelda, kuidas elada nii, et tööd tegema ei pea? Ma ei tea. Kes teaks öelda, kuidas elada luksusliku elu nii, et tööd tegema ei pea? Ma just ütlesin sulle, et ma ei tea. On kunst olla rikas, kuid kahjuks ma olen kunstnik pool aega paanikas. Kust leida vertulaadiat või kohta, kus hommikuni tantsiks ja söögiks virsikut, et kutsuda seda brunchiks? Ma juba heast tahtest ostan võlad. Tule kuula, kuidas Koit Toome Porsche kõlab. See müügiks alle siis, kui vajan matuse raha. Mis siis, et kollane, aga matus käib maha. Kui loed kokku ennast sundides, minutites, tundides, kui palju selle elu jooksul teinud oled tööd, teinud oled tööd. Et teenida külma ja rasket, kui taskus on kaks kätt, siis kartulilegast, et sa panna ei saa. Kui loed kukku ennast sundides, minutites, tundides, kui palju selle elu jooksul tegema pead tööd, tegema pead tööd. Et teenida külma ja rasket, kui taskus on kaks kätt, siis kartulilegast, et sa panna ei saa. Kes ei tahaks, et pakk tuleks iisilt, soki sahtlis sama palju raha kui Chalice'il. Kui asja võtad kätte viimasel mintsil, pole enam relax, vaid nieks, parem oleks, et sa viitsiks, sest kõigele elus saab anda hinnangu. Kui mind põllul pole, ikka loen ma tangu või tundeid, elu on loto võit sellest ajas. Kui küsima hakkasin õigeid numbereid, proovi seda trikki sa järgmine kord, kui ta keha su vainis piisavalt, nii sund on, helistada moblaga kiirelt 1503, et teada, kas vabu vahendeid tal ka piisavalt on. Ma ütle paberile ei nagu tõre postiljon, ükskord sain kirja küsimusega, mis ma teeksin, kui mul oleks millen, las ma vastan, mõtleks, kus kõik mu ülejäänd papp on. Kui loed kokku ennast sundides, minutites, tundides, kui palju selle elu jooksul teinud oled tööd, teinud oled tööd. Et teenida külma ja rasket, kui taskus on kaks kätt, siis kartulilegast, et sa panna ei saa. Kui loed kokku ennast sundides, minutites, tundides, kui palju selle elu jooksul tegema pead tööd, tegema pead tööd. Et teenida külma ja rasket, kui taskus on kaks kätt, siis kartulilegast, et sa panna ei saa.